Deputy Chancellor, members of the official party, member of the University Council, members of staff, distinguished guests, graduates and guests. Good evening and welcome to this graduation ceremony for the College of Arts, Society and Education. Would you please remain standing for the national anthem, which will be sung by Miss Andrea Alamay. Australians all, let us rejoice, for we are young and free. We hold the soil of wealth for toil, our home is earth by sea. Our land abounds in nature's gifts of beauty rich and rare. In history's page, let every stage advance Australia fair. In joyful strains let us sing, advance Rebecca Therese Linklater. May Chow Moa. The Rick Thompson Inclusion Award, Sanduni Nanayakkara. Bobby Perkins. Hnub no kuv yog Nom Pov Thoj Vwj na, kuv tau caw nej cov niam cov txiv, cov neej cov tsa los cov dab laug, cov niam laus niam hluas, cov kwv cov yau los sawv daws tuaj rau ntawm tsev no. Hnub no yog ib hnub kuv zoo siab tshaj plaws na. Uas kuv poj niam no yog Cua Muas, yog Ntxoov Mas Muas tus ntxhais na. Hnub no kuv poj niam no nws kawm tiav university, kuv zoo siab tshaj plaws. Tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau, xws li wb kuj los ua neej muaj 20 xyoo los kuj yog lawm thiab, los muaj tub muaj ki tas ib nrab neej lawm. Hnub no kuv ua txiv los kuv tseem hais tias npaj tsis tau ib rooj mov zoo los raug ntsej raug muag los nej cov niam cov txiv, cov neej cov tsa sawv daws ho zam lub txim pub na. Thaum caw nej tuaj no tuaj koom wb ua ntxhais ua vauv, ua tub ua nyab, ua kev zoo siab rau wb, wb zoo siab tsis txawj tag, tus tuaj los ho tsis cia li tuaj txhawb, tuaj nqa, tuaj muab khoom plig rau wb, es wb ua nej sawv daws tsaug. Hnub no tom ntej yuav vam nej cov niam cov txiv muab ib lo lus zoo no rau wb coj mus ua neej, kom lub neej ruaj ntseg xws li luag tom ntej na. Kuv lus ces tsuas muaj hais li no xwb. Ces kuv tsis paub hais tej zaum tej lus no kuv tsis tau hais dua, kuv tsis tau hais dua tab sis kuv xav hais tej lus hais tias kuv xav ua tsaug rau cov neeg uas txhawb nqa kuv, kuv niam kuv txiv, kuv tsev neeg, kuv cov niam laus niam hluas tej nus tej txiv suav ntxhais suav, txiv ntxoov ntxhais ntxoov los sawv daws thiab lawv txhawb nqa yeej ntseeg hais tias yeej mus rau siab ntawm kev yuav kom tau. Thiab kuv xav ua tsaug rau kuv tus txiv thiab kuv tsev neeg uas lawv yeej ntseeg hais tias kuv yuav ua tau, tej lawv yeej txhawb nqa kuv, kuv tus txiv ces yeej hais tias nws yeej pab kuv kawg, yog hais tias kuv kawm ntawv lawm kuv ua tsis tau dab tsi no los tej nws yeej txhawb nqa tias seb kuv yuav xav tau kev pab li cas ces nws yeej pab kuv. Ua ib niam txiv no yog tias yus tus txiv nws tsis txhawb nqa yus thiab nws tsis pab yus ces tej zaum txawm yus kawm dab tsi los yus kawm tsis tau. Yus tsis yog yus tus txiv txhawb nqa yus thiab yus tus txiv pab yus li cas los yus thiaj kawm tau ces hnub no kuv kawm tau los tsis yog kuv kawm tau rau kuv, yog kuv kawm tau rau yeej vim kuv tus txiv thiab kuv muaj cov neeg uas kuv ib tsev neeg hlub hlub kuv lawv txhawb nqa kuv thaum kuv muaj kev nyuaj siab los kuv nrog lawv tham, ces muaj tej no lawv pab pab kuv kuv thiaj kawm tiav. Ces hnub no kuv xav ua sawv daws tsaug, sawv daws tsaug thiab ua tsaug nej sawv daws tuaj, nej sawv daws tuaj koom kuv hmo no, ua tau tej zaub mov rau dig li no xwb los nej txhob xav li cas. Hnub no wb zoo siab tias wb cov niam cov txiv, tej nus tej nyab tuaj, tej niam laus niam hluas lawv tuaj nrog yus ua kev zoo siab ces li cas los wb zoo siab tshaj lawm ces ua tsaug rau nej sawv daws na. Nej ob tug ua niam ua txiv, nej cov niam ua txiv na, nej puas muaj dab tsi hais? Hnub no yog lub caij nyoog zoo, hnub tim 13 yog lub 4 hlis. Xyoo no yog ib xyoo uas phem luag niaj tab sis zoo peb cov txiv tub xyoo. Yog li ntawd, hmo no tub Nom Pov thiab nyab nkawd npaj tau ib pluas mov los yog ib qho kev zoo siab rau tus nyab, yog kawm tiav nws txoj laj kam. Peb tsoom niam tsoom txiv los yog hais tias tsoom neej tsoom tsav txhua tus zoo siab, peb thiaj tuaj koom nkawd qhov kev zoo siab hmo no. Peb cov ua niam ua txiv, kuv yog nkawd txiv ntxawm na, yog nkawd niam nkawd txiv ntag. Kuv muaj lus zoo siab heev, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau tias tus tub thiab tus nyab nkawd sib sau los mus ua neej thaum lus hluas. Xav tias lub neej xyov puas yuav tsheej los tsis tsheej, vim tias tseem hluas heev. Tab sis los mus sib yoog sib yoog los txog rau hnub no, nkawd kuj tus nyab kuj kawm tiav, nkawd lub neej los kuj tsheej cuab ntseg yim, muaj tub zoo, muaj nyab muaj ntxhais zoo ua lawm. Peb cov ua niam ua txiv zoo siab kawg nkaus, tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau li na. Es kuv ua niam ua txiv, kuv hais rau tus nyab tias hnub no peb zoo siab. Yog hais tias peb txawj ua neej na, peb tseem ua kom zoo tshaj no thiab. Txhawb nqa koj txoj kev txawj, koj txoj kev paub, hais tias txoj kev kawm zoo tiav. Tsis yog tias koj niam koj txiv yug koj thiaj zoo siab, vim hais tias koj los nyob hauv peb lub tsev, koj yog peb tus nyab, koj yog peb tsev neeg, koj kawm tiav twb tsis hais lwm tus yuav tau ntsej tau muag, peb tau ntsej tau muag, peb zoo siab heev li, zoo siab heev hais tias koj kawm tiav txoj hauj lwm, koj kawm tiav ib tib uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau peb tsev Hmoob Thoj Vwj tuaj nyob lub teb chaws no lawm. Zoo siab. Kawg no kuv ua txiv, yus ob tug ua niam ua txiv, foom koob hmoov rau neb ob tug tub thiab tus nyab. Hnub no kawm tiav lawm, laj lim tswv yim tawg tau dav, lub neej rau tom ntej yuav los hlub tsoom neej tsoom tsav, lub neej lawm tom ntej, leej hlob tus yau los peb yuav txhawb neb lub yeeb koob kom neb los ua ib tug niam ib tug txiv, ua ib tug qauv rau peb tsev neeg Hmoob Thoj Vwj no saib los yav tom ntej, los ua neeg zoo, los coj kom zoo. Kawg no thov niam txiv poj yawm txwv koob foom koob hmoov rau neb ob tug tub thiab tus nyab. Hnub no kev txawj ntse kawm tau los tuav ntawm tes lawm, tau los noj lawm, hwj xwm lub neej kom khov kho los yav tom ntej, kom tsuas muaj khwv nyiaj kom los puv vaj puv tsev, tus tub tus kiv los puv vaj puv tsev, ua ib qho chaw vam, chaw vam khom rau peb cov niam cov txiv, ua lub kaus los roos peb qhov rau yav tom ntej. Kawg no thov kom niam txiv poj yawm txwv koob foom koob hmoov rau neb, nce toj kom neb mus ntsib nyiaj, nqis hav kom neb mus ntsib kub, noj tsis tag yoo tsis qig, noj tsis tshab haus tsis nqhis, lub neej kom tawg paj txi txiv tsa paug li lub hnub lub hli mus tsis tag tsis kawg. Mus li no xwb, muaj no xwb. Koj puas hais? Hais kiag, poj cuag yus hais yus qhov peev xwm. Zoo siab tshaj plaws, hnub no yog hnub nyab kawm tiav na, es peb cov ua niam ua txiv cog nws zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yus los pov tau. Tsis muaj ib tug nyab es twb mus ua neej es tub zoo muaj nyab ntxhais zoo ua, es nws mam mus kawm ntaub ntawv tiav. Tsuas yog kuv tus nyab no nws thiaj li yog ib tug nyab es tij tshaj plaws, nws mus kawm ntaub kawm ntawv tiav, nws twb laus li no los nws tseem kawm tau ntaub tau ntawv tiav, mas kuv yeej nrog nws zoo siab tshaj na. Es kuv rau siab ua koj txoj hauj lwm, nco ntsoov hais tias yus yog ib tug niam tsev zoo, yus thiaj kawm tau ntaub tau ntawv zoo. Es yeej zoo siab tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi pov tau nrog koj zoo siab na mog. Ua tij, nej twb hais tas ces muab cov lus hais tas ces tsis hais, nej twb muab cov lus hais tas. Hnub no yog ib hnub uas nim no uas zoo caij zoo nyoog kawg nkaus li na. Kuv yog uas tub thiab nyab uas Nom Pov nkawd txiv Ntxoov Ntxawg na. Kuv zoo siab heev uas nim no nyab ho kawm tas uas university rau uas sab uas nim no uas social worker. Kuv ua ntej no kuv thov es muab ib lo lus no hais rau uas kuv yawg cuam thiab niam poj cuag neb ua ntej, rau qhov tias lo lus no kuv yeej xav hais rau neb los ob ntu tij los ntev ntev tiam sis mas tsis muaj lub zoo caij nyoog na. Hnub no yog ib hnub zoo caij nyoog es kuv yuav muab ib lo lus no hais rau neb. Kuv thov ua neb tsaug uas neb pom hais tias kuv tus tub no kuj yog ib tug yuav los hwj xwm thiab yuav hlub tau neb tus ntxhais. Neb kuj muaj lub siab loj siab dav tso siab uas neb tus ntxhais los nrog kuv tus tub no ua neej na. Qhov no yog ib qho uas nim no uas ua neb tsaug. Qhov no hais no rau neb tuaj tij na. Nim no uas kuv hais rau neb ob tug me nyuam, txij thaum Txij thaum koj txiv tso peb tseg lawm, tshuav neb me me li cov duab kuv muaj nyob saib. Thawj thawj hnub tuaj txog tej cov no kuv coj koj mus kawm ntawv, koj quaj quaj koj tsis xav kawm ntawv, koj kawm tsis tau. Kuv yeej xav kom neb rau siab kawm. Yeej xav kom neb rau siab kawm zoo li nyab no na. Tiam sis cam pem tias peb tuaj hnub nyoog loj loj, peb tuaj hnub nyoog loj loj peb kawm tsis tau na. Txawm li cas los muaj hmoo tub thiab nyab neb ho los sib sau na, sib sau tau lawm, los ua lub neej los txog hnub no. Nim no tsis yog hais tias niam txiv poj cuag thiab yawg cuam lawv thiaj ua ib qho kev zoo siab xwb, peb ua niam ua txiv los peb zoo siab tshaj plaws hais tias hnub no nyab kawm tiav. Nyab yuav yog ib qho es ua rau peb cov me tub me nyuam, nej txhua leej txhua tus yuav pom hais tias nws rau siab kawm na, nws thiaj kawm tas university, okay? Nej cov girl cov boy no na, okay? Rau siab kawm na, okay? Kom tau tas university thiaj tau ib qho good job, tau ib txoj hauj lwm zoo. Nej thiaj tsis txom nyem mus ua liaj teb yam li peb cov niam txiv thiaj tsis khwv khwv. Qhov no yog ib qho es no yuav qhia nyab qhov kev kawm tiav zaum no yog ib qho ua li tom dab hais, yog ib tug ambassador rau ntawm peb tsev Thoj Vwj los yog rau ntawm ua no poj cuag yawg cuam lawv huv tib si na. Es zoo rau peb ob sab huv tib si, txawm tias yog ib leeg ntxhais los rooj teb no nws tsis zoo li yav thaum ub lawm. Tam sim no txawm yog ib tug ntxhais kawm tiav los yeej yog los hlub peb sawv daws, txawm yog ib tug tub kawm tiav los yeej zoo rau sawv daws ib huv tib si. Qhov no yog ib qho kev ntseeg ntawm kuv txiv. Kuv yeej ntseeg tau hais tias nim no uas tub thiab nyab nkawd yeej sib hlub kawg nkaus li lawm, nkawd thiaj li nim no uas kub siab npaum li no ua nkawd lub neej, tsis hais txog kev tu tub tu kiv los yog kev yuav vaj yuav tsev los kev rau siab khwv no yeej twb txom nyem txaus lawm na, tiam sis nyab nkawd yeej tseem ua nim no rau siab kawg nkaus li thiab mus tau ib kauj ruam deb tshaj li qhov peb cov ua niam ua txiv peb twb xav tsis txog na. Qhov no yog ib qho uas zoo siab tshaj plaws rau neb ob tug me nyuam hais tias qhov kev kawm tiav no yog ib qho nim no zoo rau peb cov ua niam ua txiv, zoo rau neb, yuav ua ib qho kev qhia rau cov me tub me nyuam kom lawv rau siab kawm zoo li neb, kom tau hauj lwm zoo ua zoo li neb. Es kuv hais rau neb ob tug me nyuam, hnub no kawm tiav los lawm, kev txawj kev ntse yog nej cov me tub me nyuam xwb, peb cov ua niam ua txiv ces tuaj rau rooj teb no loj loj lawm, hnub nyoog siab siab lawm xav kawm los twb kawm tsis tau na. Hnub no yog nyab kawm tiav los los zoo siab tshaj plaws li, tsis yog hais tias nim no ua yuav kawm rau mab rau suav, yog no zaum no yog peb tus nyab lawm los kawm tiav los hauv peb tsev neeg yuav los ua ib qho kev uas zoo txhawb lub koob lub meej lawm yav tom ntej. Hais rau neb tus me nyuam, ua dab tsi los kom rau siab ua na. Qhov no yog ib qho kev yuav los qhia rau peb cov ua niam ua txiv los qhia rau cov me tub me nyuam. Es kuv ntseeg tau hais tias yav no los tom ntej cov yau los lawv yuav tshuav qhov twg dab tsi los lawv yuav ib yam li nej cov ua me nyuam, ua koj ua nyab koj twb kawm tiav los koj twb yam li txoj kev koj taug los lawm. Tus twg paub dab tsi los lawv yuav yog ib qho koj yuav qhia rau lawv, yuav pab tau kom peb cov me nyuam Hmoob los yog peb tsev no kom txij no los tod kom muaj cov rau siab kawm thiab kawm kom tau coob tshaj no los tom ntej na. Kuv hais ib los ntxiv rau uas nim no tub Nom Pov, qhov no kuv hais rau koj tub tias txawm koj txiv tso peb tseg lawm tuaj txog rooj teb no los nim no peb tuaj ua ntsuag ciaj rau teb chaws no xwb. Koj yog ib tug tub hlob tag nrho ntawm Txawj Sua pab tub, cov phaj tub tseem muaj cov ua koj tij na, tiam sis hais txog ntawm Txawj Sua cov tub koj yog tus ua tij tag nrho, cov xeeb ntxwv koj yog tus ua tij tag nrho. Neb yog ob tug hlob ntawm peb tsev Thauj Vwj na. Kuv pom tau hais tias koj ua tub yeej siab loj siab dav na, yeej coj tau dav lawm, hais lus los yeej hais siv tau, rau lub teb lub chaw yuav tau. Yog hais tias ib tug es nim no siab tsis dav, ces yus tus poj niam mus kawm los tej zaum nws yuav kawm tsis tiav, yuav tsis tso mus kawm los yog hais tias zoo li yav tag los pom nyab mus ua hauj lwm, nyab yuav mus rau interstate, yuav mus rau Brisbane, mus rau ub rau no, yog hais tias cov siab me ces yeej tsis pub mus tsis pub kawm. Tiam sis mas koj ua tub los koj yeej txhawb nyab kawg nkaus li, nyab kuj kawm tiav. Neb txawm muaj me tub me nyuam pawg lug li ntawd los neb tseem muaj peev xwm tias kawm tiav. Qhov no yog ib qho kuv ua txiv kuv pom tau hais tias yog ib qho zoo tshaj plaws na. Nim no yog ib qho zoo heev kom neb ob tug me nyuam txij no tod kawm ntaub kawm ntawv tiav los txog lawm, los rau siab khwv na, kom lub neej kom huaj txhaij tsav vam, kom zoo xwm teb xwm chaw, kom nim no ua yav no los tom ntej peb yuav vam thiab yuav cia siab rau neb ob tug me nyuam, nej cov me nyuam, cov kawm tiav los cov txawj cov ntse yuav los ua peb niam peb txiv, yuav los coj peb lawm yav tom ntej na. Es txij hnub no los tod kawm tiav los txog, coj los qhuab qhia peb cov me tub me nyuam ua niam ua txiv, coj los coj peb lawm yav tom ntej, es kom neb nim no xav tau dab tsi los kom khwv tau yam ntawd raws li txoj kev kawm, raws li lub siab xav na. Es kuv ua txiv muaj lus zoo siab thiab zoo siab tshaj plaws li nyob rau hnub no na. Es nrog neb zoo siab na. Kuv hais ces kuv hais tias kuv so proud of my nyab na, okay. Kuv tus nyab yog ib tug muaj peev xwm heev, nws thiaj kawm tau txog hnub no thiab kuv ua tsaug rau Pog Cuam thiab Yawg Cuam nej yug tau ib tug ntsuag nyiaj ntsuag kub rau peb na, okay. Ces kuv cov lus cov muaj li no xwb, lawv twb hais tas lawm. Hnub no yog ib hnub ua nkaj zoo, hnub no yog ib hnub tseem ceeb ntawm peb tsev neeg Hmoob Muas thiab Hmoob Thoj Vwj. Hnub no yog 13 4 hlis ntuj xyoo 2021 na hnub no. Yog li no mas hnub no wb ob tug ua niam ua txiv wb thiaj li tuaj koom nkawd rooj noj rooj haus lossis rooj kev zoo siab uas hnub no wb tuaj no. Wb tuaj no los wb tsis muaj dab tsi, wb tsuas yog muab lub siab lub ntsws ob peb lo lus tuaj hais rau ob tug me nyuam xwb. Kuv tsis xav hais tias ntshe kuv tus ntxhais yuav kawm tiav, tiam sis hnub no nws kuj kawm tiav. los mus ua hauj lwm raws lub siab xav lawm. Yog li no mas yog ib qho wb ob tug laus zoo siab tshaj plaws, tsis muaj dab tsi yuav pauv tau txoj kev zoo siab li na. Wb tuaj no los wb tsis muaj tus dab tsi, wb tsuas yog muaj me me khoom plig nqa tuaj rau ob tug me nyuam xwb. Ua kev txhawb siab rau ob tug me nyuam kom nkawd los ua neej xyom hauj xyom seem, kawm tau lawm los kom nim no coj los mus siv kom muaj nuj nqis rau nkawd ob tug me nyuam mus lawm yav tom ntej, kom los ua ib qho chaw zoo siab, ib qho chaw nrhiav noj nrhiav haus, nim no mus qhov twg los kom mus dawb mus huv na. Ces kuv ua txiv ces kuv tsuas hais ob peb los li no rau tus ntxhais xwb. Qhov no kuv yuav hais ob peb los rau vau Nom Pov. Vau Nom Pov na, kuv pom hais tias cov poj niam uas muaj txiv es me tub me nyuam pub vaj pub tsev lawm es kawm tau li uas niam Nom Pov no mas kuv yeej tsis tau pom li ntag os, xam phauj li kuv ees na. Sim hnub no koj yog ib tug siab loj siab dav, koj tso tau koj poj niam mus kawm txawj kawm ntse, mus ua hauj lwm zoo li no lawm, qhov no ib qho kuv thov qhuas koj ua vauv na. Koj yog ib tug coj tau zoo, coj tau tus, coj tau haus, nim no yog ib tug txiv zoo, yog ib tug vauv zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov no kuv thov qhuas koj. Ces kuv lus ces kuv tsuas hais ob peb los li no xwb, kom neb ob tug niam txiv los nyob los kom nyob vam ntws li xub ntab, kom nroo ntws li xub mus, mus lawm yav tom ntej kom noj tsis coog haus tsis kawg mus kom nim no noj tsis kawg qab haus tsis kawg ntsis na. Ces kuv lus ces li no xwb. Kuv ces ua ntej tshaj plaws no ces kuv nim no hais rau vauv Nom Pov, kuv thov qhuas nws yog ib tug txiv tsev zoo. Yog hais tias nws tsis yog ib tug txiv tsev zoo tus no tej zaum kuv tus ntxhais yuav tsis muaj hnub no thiab. Tiam sis nws kuj yog ib tug txiv tsev zoo siab loj. Wb ua niam ua txiv kiag wb siab twb tsis loj npaum li kuv tus vauv no na. Wb tseem txhawj tas zog hais tias kom nws txhob ua li no tsam ib ntsis ces nkawd lub neej lawm muaj dawb. Tiam sis hnub no kuv xav hais tias hu ua cov txiv neej es yuav los txhawb tus poj niam kom tus ntawd los txog li tus ntxhais no ces kuv xav tias muaj tsawg tus. Vim hais tias me tub me nyuam loj me los lawv yog tus thev thev tag txhua lub sij hawm, es kuv tus ntxhais thiaj muaj hnub no na. Mas qhov no kuv thov qhuas tus vauv no, zoo siab tshaj plaws hais tias kuv xav tsis txog hais tias kuv tus vauv no nws lub siab yuav loj yuav dav, nws yuav tso nws lub hwj chim los pab nws poj niam, los saib xyuas nws lub cuab yim neej, los tu nws tej me tub me nyuam nyob hauv vaj tsev khov kho. Es kuv tus ntxhais no yuav me nyuam mus hau lwm tus qab teb qaum teb yuav mus ua ntaub ntawv nyuaj npaum cas los nws tsis cem nws tsis hais. Nws tso nws lub hwj chim los pab kuv tus ntxhais tuaj muaj hnub no. Vauv na, kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv zoo siab tshaj plaws, koj yog ib tug siab loj siab dav, mas kuv thov qhuas koj. Zaum no kuv tus ntxhais no yeej yog tias koj yog tus txhawb lub hauv paus ces yog koj yog tus yam li tsob ntoo uas koj cog khov tshaj plaws thiaj muaj hnub no na, mas kuv zoo siab tshaj plaws. Hnub no kuv tus ntxhais txawm los kawm tau li no lawm los yuav los ua koj ib tug niam tsev zoo, yuav los khwv nyiaj khwv txiaj rau neb lub nas na, yuav los ua ib tug niam tsev zoo, yuav los hlub koj pauj txoj kev uas koj ua ib tug txiv tsev zoo, ua ib tug txiv tsev txhawb siab na. Mas kuv zoo siab tshaj plaws, kuv thov qhuas koj yog ib tug vauv zoo thiab yog ib tug txiv tsev zoo. Qhov no kuv hais peb los rau kuv tus ntxhais me cua na, kuv hais rau koj, thaum hnub thib ib, xyoo thib ib, koj tsis kam qhia koj txiv wb hais tias koj mus kawm uni lawm, vim hais tias koj kuj xav hais tias xyov koj puas yuav kawm tau koj tsis qhia. Tiam sis koj twb kawm tag xyoo ib lawm koj mam li tuaj qhia koj txiv wb hais tias koj kawm. Qhov no wb yeej zoo siab kawg nkaus tiam sis wb xav hais tias cia saib kuv tus vauv puas txhawb koj, yog txhawb koj mas koj thiaj kawm tau. Yog tias kuv tus vauv tsis txhawb koj ces xyov koj puas yuav kawm tau no. Mas los txog rau hnub no kiag ces yeej tau raws nraim li uas wb kuv txiv wb lub siab xav lawm, wb txoj kev ntshaw lawm. Mas zoo siab kawg nkaus koj txawm kawm tau li no lawm los koj los ua ib tug me niam tsev zoo zoo, hlub vauv pauj vauv txoj me kev uas txhawb koj, txhawb koj lub dag lub zog. Koj muab xav hais tias ua ib tug txiv tsev no me tub me nyuam koj lawm es cov nyob hauv vaj hauv tsev los luag tu lug tos koj ces kuv hais rau koj hais tias tiam no ces koj tsuas pom kuv tus hauv no xwb, ho lwm cov ces xyov yuav kawm tau los tsis tau thiab, tiam sis tej zaum yeej yuav kawm tau los yuav txawv thiab, tej zaum lub siab lub ntsws yuav tsis qhib dawb paug li no na. Mas kuv hais rau koj, hnub no yus kawm tiav lawm los ua ib tug niam tsev, hlub kwv hlub tij hlub niam hlub txiv, yog sawv daws txoj koob txoj moo pov yus thiaj kawm tau. Mas yuav tau los hlub kwv hlub tij hlub niam hlub txiv, hlub yus tej neeg, es los ua ib tug niam tsev zoo los rau yus tej kwv tej tij tej niam tej txiv, sawv daws txhua leej txhua tus yeej zoo siab. Vim yog sawv daws muaj txoj koob txoj moo los pov los puag los txhawb los nqa yus thiaj muaj hnub no thiaj kawm tag li no na. Mas tsis rau siab ntso yus txoj hauj lwm, es kuv hais li no rau neb xwb na. Hais rau nej hais tias tej zaum hais ib ntsis kuj yuav los kuj muaj thiab los kuj tsis paub, tiam sis tsis yog hais tias tu siab na, yog zoo siab. Xws li hnub peb tuaj ua tshoob, kuv ntseeg tau lawm hais tias kuv tus muam nws xav hais tias nws twb laus laus lawm, kawm tiav xyov puas muaj nqis dab tsi, kav liam txhob hais kuv, txhob caw kuv no los mas. Tiam sis mas nws ho xav li cas nws ho hais kuv ib los hais tias, tij Vam, kuv kawm ntawv tiav lawm, lam hais saib neb puas tuaj koom, laus laus lawm kawm tiav lawm tsis muaj dab tsi tsis muaj nqis. Thaum lo lus no kuv hnov xwb kuv twb hais tias tuaj kiag lawm. Nej xav hais tias yus laus lawm kawm tsis muaj nqis dab tsi, es txhob caw yus tej nyab tej nus tej niam tej txiv tuaj txaj muag. Tab sis kuv hais li no rau koj na Tsua na, kuv ntshai tshaj plaws. Peb ua neej nyob peb yeej xav hais tias peb xav kom yog peb phab ej, peb yog phab ej na thiab xav kom peb yog doctor lawyer xwb. Tiam sis peb ua tsis tau los peb yeej xav hais tias saib puas muaj ib hnub peb tau ua phab ej niam thiab txiv los yog doctor lawyer niam thiab txiv. Peb tos tos tsam no peb yeej tsis tau ua doctor los yog lawyer los yog phab ej niam thiab txiv lawm, ces peb tseem xav hais tias saib puas muaj ib hnub peb tau ua nim no doctor lawyer los yog phab ej pog thiab yawg. Qhov no txhais tau hais tias peb txawm kawm tsis tau los peb xav tias saib peb cov me nyuam puas kawm tau ib tug. Yog kawm tau ib tug ces peb yeej yog niam thiab txiv phab ej lawm, peb yog lawv niam lawv txiv. Tiam sis yog peb cov uas zoo li niaj hnub no na kawm tsis tau ces peb tag kev cia siab, tab sis peb tseem xav tias peb cov me nyuam lawv mus yug tau ib co na, cov ntawd saib puas kawm tau, yog kawm tau ces peb yog phab ej los yog doctor lawyer pog thiab yawg no na. Ces qhov no mas peb tseem tsis tau rhau qib no, peb tseem tos saib peb puas tau yog phab ej niam thiab txiv zoo li lub movie mas nws zoo li ntawd na. Mas kuv xav hais tias kev kawm tiav li koj zaum no, nws yog ib yam uas li Meskas hais very rare na, nws tsis yog ib qho uas txhua leej txhua tus yuav ua tau. Kuv ua ntej tshaj plaws no kuv thov qhuas kuv yawm yij lub siab lub ntsws txawv hlo peb cov txiv neej. Peb cov poj niam no tsis yog tsis xav kawm na, xav kawm kawg tiam sis peb tsis pub, peb tsis pub mus kawm, ces lawv mloog peb hais ces lawv thiab peb zoo ib yam. Tiam sis zoo li yawm yij no, koj los xav kawm, yawm yij los yeej ua siab loj tso koj kawm, koj thiaj kawm tau hnub no. Koj kawm tau ib qib lawm, txhob xav hais tias yus laus lawm tsis muaj nqis dab tsi na mog. Koj yuav yog ib tug qauv rau cov poj niam uas twb muaj ob peb tug me nyuam tiav nkauj tiav nraug lawm, kom lawv pom tau hais tias nws ua tau peb yuav tsum ua tau, nws kawm tau peb yuav tsum kawm tau. Dhau qhov ntawd lawm peb cov txiv neej muaj qee tus yog pom tej yam zoo li no, lawv yuav hloov siab hloov ntsws, qhib txoj kev dav tso lawv tej poj niam mus kawm. Qhov no yog ib qho kuv xav hais tias tom ntej no peb lub neej tuaj nyob teb chaws no lawm peb yuav tau hloov thiab. Kev kawm mas luag yeej hais tias never too old no na, koj txawm laus lawm los koj yeej kawm tau. Nws zoo li ntawd tiam sis mas yuav tsum yog sib txhawb. Koj tsev neeg yog ib tsev neeg uas positive na, nws tsis yog neeg, tsis yog cov uas negative. Tsev neeg negative no mas lawv tsuas cheem kom koj txhob ua yam zoo xwb na. Koj hais tias koj xav mus kawm, lawv tias tsuav laus laus nyab, los yog koj niam laus laus lawm tsuas kawm tau los tsis zoo dab tsi. Qhov no ces koj tau tsev neeg uas negative ces sim neej no koj yeej ua tsis tau yam koj ua na. Tiam sis koj tau tsev neeg positive, koj xav ua dab tsi los tias yog koj nyiam ces ua, kuv txhawb koj, kuv txhawb koj, ces tiav li hnub no na. Ces kuv xav tias koj kawm tiav, yawm yij los kawm tiav ib yam, nej ob leeg sib pab sib txhawb thiab kawm tiav, ces nej ob leeg kawm tiav na. Es kuv ua neb dab laug los ua tij kuv zoo siab heev na. Es uas kuv tuaj koom neb los zaum no tsis muaj dab tsi na, tsuas coj lub kua muag tuaj saib neb xwb. Tsis muaj dab tsi hais ntau thiab, kuv hais no xwb. Kuv hais tsis tshua meej ces tej zaum thaum kuv yuav hais kuv yuav hais lus Meskas xwb, thov nej tsis txhob tu siab thiab tsis txhob xav li cas na. First of all, I wanna say thank you to my brother-in-law. You've been amazing. You know, you've always helped my sister, whether it's been good, bad, or when you guys are fighting or happy, you know, you've always helped my sister. And without you, I don't think that my sister would be able to do what she has done, which I wanna say thank you very much for that. And to my amazing sister, when you told me that you were doing uni and you were gonna go to uni, I had no doubts. I wasn't surprised at all. Simply because I still remember the days when we went to school, and at the end of the day, I was too tired to walk. I couldn't walk, and I can still remember you carrying me on your back. So I always knew that you had a very strong will, and I always knew that you would always power on no matter how hard it got. So, to me, when you told me that, I just smiled and I knew that you were gonna succeed. No matter how hard it got, I knew that you were gonna get it, because that's the type of person you are. So I just wanna say congratulations. I remember those days too. Muaj ib khub uas nws ho kawm tiav ho qib siab thiab xav hais ua tsaug rau txiv hluas Nom Kos uas pib pab pab kuv tus hlub teb kawm tiav. Kuv twb tsis tau hais, nej twb hais ntev no kuv twb quaj quaj tias no. Lawv hais koj quaj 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 tej zaum no koj hais ces peb mam quaj. Okay, so kuv yuav hais lus Hmoob thiab lus Meskas sib sib, okay. You know, I remember when you first told me you want to start university. And I also remember all the phone calls and all the text messages that you sent me, all your stresses and everything. And I'm really, really proud of you, how you've overcome everything in the past 5 years with such a young child, three teenagers who are going through so much themselves as well. You're an inspiration to me, you're an inspiration to the younger generation, and even, you know, your siblings who are much older than you. You know, Mom thiab Dad muaj peb xya leej txiv cov Hmoob tuaj nyob teb chaws no xwb. Tab sis pem peb xya leej tsis yog koj ib leeg thiaj li muaj peev xwm kawm tiav xwb. Mas peb zoo siab kawg nkaus hais tias peb muaj koj ua peb tug muam hlob los yog tus muam yau, peb tug sister uas muaj peev xwm kawg. Vim tus me nyuam koj muaj puv vaj puv tsev, koj kuj yog ib tug nyab rau cov tsev neeg Hmoob tuaj no thiab, koj ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv laus, koj tseem yog ib tug muam los ib tug ntxhais rau peb tsev neeg Hmoob no thiab. Tab sis koj lub hom phiaj koj qhov peev xwm nws mus tshaj qhov koj xav tau tab sis koj, you know, your goal, your purpose, you've achieved it. And, you know, I just want you to know that if you ever want to further your studies and do your masters, like you have sometimes said to me, you know, we're here, peb yeej yuav txhawb qab koj, kuv paub tias kuv tus txiv laus yeej yuav txhawb qab koj thiab. So, you know, I'm really proud of you, and, you know, yeah, you're a true inspiration to me. Ces kuv yuav muab ob lo lus los hais rau kuv tus txiv laus. Xav ua koj tsaug uas koj siab loj siab dav, koj yog tus txiv laus zoo hlo kuv tus niam hluas. Kuv coj thaum neb sib yuav kuv tseem yau heev, tab sis txawm kuv yau los peb twb tsis paub hais tias niam lub neej yuav tsheej los tsis tsheej. Kuv paub tias tsis yog kuv tus kheej xwb, everyone in this room yeej pom tau tias koj yog ib tug txiv los ib tug vauv, tus yawm yij siab loj siab dav, koj thiaj li pub kuv tus niam laus mus kawm ntawv. Yog koj tsis siab loj siab dav, koj siab me ces nws twb kawm tsis tau nws daim degree no, thiab ces nws twb kawm tsis tau nws txoj hauj lwm uas nws yog ib tug senior financial counselor. Ua ntej nws mus ua social worker at the hospital. Kuv xav ua koj tsaug ntau hais tias koj siab loj siab dav, koj qhib koj lub siab los hlub nws, tu vaj tu tsev, saib me nyuam nws thiaj kawm tiav no, ces xav ua koj tsaug. Yog nej xav tau ib txoj saw kub thib ob nej tsum kom yus li tas na. Yog tias nej muab txoj loj loj no, kuv rov qab mus kawm ntawv thiab tiag. Kuv kawm tias nej muab txoj loj loj. It's a charm. Tsis yog tab Dab tsi los yeej tsis tas qhov loj loj kev zoo siab ces.